Nyob zoo tsoom saib sawv daws, hnub no peb cov niam txiv tub tuaj mus nuv ntses, ces peb kuj ho muab lub sij hawm no tsav tsheb ncig ntaug lub pas dej no, saib tej me xyoob ntoo tej me nroj tsuag no hais tias lub caij summer no ho ntsuab thiab zoo nkauj npaum li cas. Tsis tas li ntawd, saib seb xyoo no puas muaj nas ncuav nas txheeb nas hooj twm khiav hla kev li txhia niaj txhua xyoo lawm. Ntawm no yog ib qho chaw nres koj thiab ib qho chaw nuv ntses. Yog leej twg xav tuaj nuv ntses no los tuaj nuv ntawm no, thiab leej twg muaj nkoj no los muab tso ntawm no, sawv ntxov tsaus ntuj los yog vas xaum vas thiv thiaj li tau tsav cov nkoj no ncig ua si raws lub pas dej no. Kev tuaj mus nuv ntses zaum no peb kuj tuaj mus pom cov nroj zoo li nroj npua, tiam sis nws yog tawg paj xim dawb dawb na yom, nws nyob ntau kawg nkaus puv nkaus lub pas dej no na. Ces lub sij hawm los yog lub caij no no ces nws tab tom tawg tawg paj zoo li nej pom no ces nws tawg cov dawb dawb, lub uas tseem qhwv qhwv los muaj, lub twb tawg zaus los muaj, lub tseem tawg tshiab tshiab los nej yeej pom zoo no yom. Saib mas yeej zoo nkaus li peb cov paj yeeb es tawg nyob pem peb yeeb ntawd no, cov paj xim dawb dawb ntawd yom. Ua ke ntawm no tseem hnov suab nas suab noog quaj cuag tsi tim cov ntoo ntsuab tim thiab mas zoo nkauj thiab kho siab kawg nkaus li no peb lub zej lub zos no na. Ntawm no kuj yog qhov chaw nres nkoj thiab yom, tiam sis lub hnub twb yuav poob tim npoo ntuj, ces tsis tshua muaj leej twg tuaj mus nuv ntses thiab tuaj mus caij nkoj lawm, ces tshuav peb ob peb leeg thiaj li tseem taug kev ncig lub ntug pas dej no, thiab tshuav lawv ob peb leeg kuj tseem haus dej haus cawv nyob pem lub tsev sab tid lawm xwb. Ntawm no kuj yog ib qho chaw muaj rooj, muaj qhov cub ci nqaij, muaj thoob rau khib nyiab, yog vas xaum vas thiv leej twg muaj me nyuam lub hnub yug no los ho tuaj ci nqaij, ci hot dog ntawm no ua birthday party rau me nyuam. Ces tam sim no peb kuj tig rov qab los mus tsev yom, rau qhov hais tias lub hnub twb yuav poob tiag tiag li.